tu chu nangin jong thu na het tu mama ka sai na, thu hi na ha het tu ding hin. GMFDI langa ka nam lamkai teu na. Phat se a um jing u, vangam quota mu toh ipi pi toh ipi, amaho chungchang a ipi ngaidan na nei am? Ti vang hi, kei di ka sa poi, ei mi ho lai bol khel len pen u chu chu, he politics dar ho ho chu a kisa boi na. Hilou va hile, ho lamkai ho politics langa kisa boi na. Tekah vang khat na khu, i pu u, i Pi Lunkim chu Reverend na hi chu u na, KCC founder, ama politics a na lhai chu u na. Hile tu a Pu PS hu ga sei dinga, gamvah lamkai chu u na, KNO lamkai chu. Hi vang a ama te a khu kitun kitun ning khu. Anam, i chu adham, agal lamkai ho ti ho na, aboipi talou chu, anam sepai ho ti dham ho. Cha, na chang che lang thang ho, gon ta ta mo um um jeng chu. A Pathen chu, i tohna muna kona thingnoi nang ho thei chu, ama lungdia mancha, ama lungdia lamkai thei na. Bible sima tao thei na, life ni kitung tung hi jong le hen na. Ai, kei vang chu, ho in ho sunga natoh kitho hi, i ho thu lang sang ho hi. I Reverend Pastor ho Pathen thao nu sang ho kiboipi hen lang na. I, sei banga thingnoi in ama under vang chung bou kiboipi hen lang, an natoh ana kon sin Pathen lungdei hin ko mang hen lang Pathen kihet le chu ka dei hi. Ti a hi ho kibung bu pei di va hi na, i nam sung hi, ta va hi kai lon hin lou di tai. Ti a hi, i umdan ni khel lou va le na, i ho hi, kha ama ni tai, ka sei nom. Ama koma, kei chu ama tobang hi ta leng na. Nangin ipi ti nei thuhil dem? Ama chu, kei chu Pu PS in nei gel in lang na, halkhat thuhil na i nei o. Chulaiya chu nang kin na um poi na, laiya chu na ngol ham ham sang a chun a sut dan na lai khu. Ni, na sepai ho kivet tu min lang, vai ho min lang, galkap di dan ho hil in lang tia ka sei di hi. Adang ho la. Ama ti lou, adang um ho la. Adang ma jong hi a, Pu German nong na, ma thingnoi lamkai cha kitung kitung jeng di ka sa lou na. Ana kija leu lunghang u din tin. Di ka sa lou pi hi ma jong khu. A sei da ta ti cho chu ipi man lou sei sei jong ngai ha. Ajo a pa themkhat na neo ka, ngai te ka ga sei hi hai u me ka ti na chu, Bible a jong khu, Pathen in Israel te lang Levi mite bou khou natong dinga lhen chu na. Thao nu chu, ama hon bou kitoh u chu, ho lha cha na, adang Mosi thu khu, Mosi jong hi a gal lamkai Pathen a hung kimang hilou chu, ama political leader hi a na, atoh ana kona Pathen chu kija mat chu bou hi a. Pathen thao nu chan hi na natoh ho toh lou chu, chu khu Levi mite sunga bou toh u chu na. Eiho sunga Reverend kitho hin, atoh diu ho dol lang sang ipi ham thempu kin ho kitoh hen lang. Politics leader ho hin tia chu ama atoh diu pa, ama lai nang pa sepi jang pet leu na, Bible a kona ka ga mu ka sei, example ka ti hai a ka hin ti kit hi. Hitin na vet ta ya sa mi tampi in. Ka hin sei ha.